Salum amanginang. Selamat mingguatkan patulung ma dihita saluhutna. Anggiak ma dia rorota. Di parminggota di obbason. Taruli hita di pasu-pasu na pinasa ni tuhata. Jala taruli hita di dame na sumurung nasihat tuhata. Lau buhanota tuganup inganat tabe dong mulak kita sian bagas ni joro ni tuhata. Atong tapahibul marohata asa masuk kita tu parminggota tapahohom mati kisatokin martang yang mahita di bagasan rohata ganum marahahomam mahita. Amin. Tapuk kama parminggota diobbason tapuji tuhata marhite ede sian bukwede nomor 30 ayat sada rodi ayat 3 behama panjalokku. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, palendes samuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, jahobado goarna, jala marolopolop mahamu di jolona. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata
Ajar homma tuhami aturammu, unang tadikon hami, patonggorma mata nami, asa hutadahami hatuaun nami nasiak koi. Pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasa poda nalipe, sai togihon mahami dia kadalamu, asa hutadahami ho, hangoluan nami, manang mangolu, manang matepe hami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Udul mahamu. Tabigima ede puji-pujian sian kor ina pada hari Kamis.
Tapuji Tuhata marhite ede sian buku ede nomor 38 ayat 3.4 parua ma harbangan. Hatani Tuhata, songon epistel dihita di Minggu Advent patuluonon, tersurat di Pesalmen Biddu Walupulu Sia, mamuka sian ayat sada, sa rodi ayat sia, songon nasomal tajahama marsorin-sorin. Ede si podaon sian si Etan, anak ni si Esra, ai niku do, sai lamad jadi dohot do, asini rohai saliling-liling na, marojahan diaka benua gijang do, asitongami. Rodi saliling-liling na do, pahotokku pinoparmu. Jala Paulioku habang sami marsudut-sudut. Ay tung isema diawang-awang tudoson Jehova. Tung isema sian aka anak ni debata doson Jehova. Ale Jehova debata sebaut, tung isema songoko pargogo, ale Jehova jala asitongamu humaliako, ima sahatna, martua doakan manangihon hata ni debata, nau piopsa jala namangulahosa. Amin.
Tapi gema ede puji-pujian sian kur punguan ina Naomi.
Tapuji Tuhata, marede mahita sian bukuede nomor 40 ayat 3 do 4 padiri rohamuna. Damang dainang na hinoholongan di bagasan Kristus Yesus, tabuak mati kisatokin asa tarimangi akka parulauta di parngulota siganupari, naso dialomohon ni keluarga dongat tajolma terlubi tuhata, atong sian serep dot uduk ni roha, beta mahita rotu adupan ni debata, lau mangido hasesani dosata, uhud asata topoti salutna aka hasal hata, martangiang mahita di bagasan roata gandum. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargugu naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai, nang sian pakatayon nami, nasoture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohan nami, natamasi tutudo hona hukum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami, ale debatan nami, pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak aholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru maton di parbadia tu rohan nami be. Asa tarbain hami mangoloi ho, di bagasan hati goran dot habadiaon.
gabe tami tuangoluan na sora suda, na pinarbaga bagam dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-bagani debata taringot tua sesani dosa. Para si roha jala pardinggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahet tuhita hobar tuak kadosata. Jala dang dibalosso tuhita hobar tuak ka haja hatota. Songon asini rohani ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba. Diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul mahamu. Tapi gima edi puji-pujian nani buaton paduan suara narwastu. Tapuji Tuhata, marede mahita, sian buke de nomor 40, ayat 3.4, las bema rohamuna. Ayang olu
Matani tu hata, songodala tungolu nadi baru dihita di mingguon, imana tersurat di Kolose bidutolu ayat 12, songonoma didok. Onpe, hamu akan nang penilit ni debata, akan nabadia jala hina holongan, soluko kamuma parasi rohaon situtu. Ubasaron habasaron haserepon labok dohot labas niroha. Ima sahatna atong rak mangidugugu mahita sian tuhata. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulan na hobar tuhatami. Amin. Tapuji tuhata, marede mahita sian bukwede nomor 403, ayat sada 22, pos rohaku di tuhaku. Pos rohaku di tuhaku, dan tagai tahiri mau, ondo tokong tangi aku, tulangmu apakah, lobi pos rohaki, sai patulu sonangi, boanona agusi, huhilalaganu pari, padiyaw kaniyawon, ay tokong di pasar sari, kanbadiya rohakon, englam tutir nai, pingkol paton diodi, lamang kaya romonai. Tahatidakon maha porsiao tai, songon nahinatidakon ni dongata saha porsiao di portibion, rabat do mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, nama no palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernid, di pengumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, jala tuat tu banua toru dong ditanom. Namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihalak Kristen akan nabadia, dot diasesani dosa, dot dihatain namandok, hulak mangulu dosogot daging nihalak nang mate, dot dianguluan na sora sudah. Amin. Tapi gima ede puji-pujian sian yana kota PP.
Tabigima tikting namasa di Huriata. Tabege ma tikting di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan Nasaminggon. Na parjolo tikting parbogason. Tikting paduahon. Hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 maringanan di Huriaton GKP Padang Bulan neng majalo pasu-pasu parbogason ma Dr. Maswan Indra S. Simanjuntak anak niamata Swandi Simanjuntak SKM MKes tubuh ni inata Dorma Bursiregar SKM namaringanan di Jalan Bunga sedap malam sada Gang Jaya Ras nomor 20 lingkungan 15 Medan. Anggota jemaat HKBP Padang Bulan Resort Padang Bulan Medan. Dot Orwana Dr. Giovanni Christine Faitino Purba MKet PD SPPD Boru Niamata Profesor Dr. Andus Mauli Purba MA PhD tubuh ninata situa Dr. Anda Titi Boru Aritonang namaringanan di Jalan Sembada Onom nomor 24 Koserna anggota jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan masuk sektor Walu. Napaduahon tikting parjolo di hari Jumat tanggal 27 Desember 2024 maringanan di GKP Padang Bulan naing majalo pasu-pasu parbogason ma Henrico Lumbanturuan, anak niamata Lumbanturuan, tubuh ninata situate berupa jahitan, namaringanan di perumahan Esther House, Cesada Bunga Esther Saplopat, anggota jemaat GKP Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 2. Dot Orwana Citra Noviana Boru Sinaga, Boru niamata Sitor Sinaga, tubuh ninata Riamaha Boru Simatupang, namaringanan di Benda Timur 15 Blok E 26/20 Sia, anggota jemaat GPIB Jemaat Kinasi Serua Ciputat. Ruas Nataba, mulai sadarion hari Minggu tanggal 15 Desember 2024, martabba ma ruas ni Huriata ima hal amata, Abednego Marpaung do inatai, Meliana Burusitanggang do Sada Danak, Adli Yesikel Marpaung namaringanan di Jalan Bunga Cempaka nomor 2 Pasar Tolu masuk sektor 5 asa jongjong ma nasida. Minggu manugo dora nasida kering. Paket Natal sadarion duka luar minggu pasahato ni Huriata do paket Natal tuaka pelayan akka nama balu naksoni akka dana na Somarama Somarina gomos pangiruhami asa tinggal mahitan non duka luar kebaktian siangon padidion nabadia di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 toho di pesta Natal paduahon patupau ni Huriata do padidion nabadia pakada danak mardo mutusi asa Roma nasida dinalaho marguru di tanggal 20 manang hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 maringanan di ruang konsistori masuk pukul 10 pitu wib jalak kadibuam masude akana perlu tuaka padidion nabadia songon aka pengantar sian situa nang songoni moloso ruas di son nasida buanon nasida ma surat pengantar sian Huria asal nasida songoni matik ting namasa di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan Nasaminggon. Mari deh mahita.
Ameni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran mo na, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihita. Oddolan ni Jamitata di Advent na patuluhonon ima dapotan asini rohani debata doho ujahan ni Jamitata turupuk si jahota ima Lukas sada ayat 26 sahak rodi ayat 30. Hotang mahita laho majaha taripar majaha responsurya. Tamulai ma salpu ono bulan disuruh debatama par disurgo Gabriel tu Nasaret ima sadahuta di luat Galilea. Lau mamasuhi jabunai ninnama tabi diho naniasian didongani Tuhani maho. Jala didok suruh-suruanima tunasida unak koma biar ale Maria ai dapotan asini roha doho di debata. Legabian maho, wan anak maho, Yesus mabahenonmu guarna. Balgama ibana muse goarod do ibana anak ni natumibuli lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan nado peparan ni si Jakob saliling-liling na celadang marhaujungan harajon nai. Didok si Maria mamadok suruh-suruani songod dia ma pangalahoni i ay swadong hutadda bawa. Jadi dia lusi suruh-suruani manasida. Sanggopan niton di perbadia maho, jalalinggoman ni hagogoan ni hatu timbuli doho. Alani i nabadia do dohonan natui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solhokmi nasai tuai naung di goar nahol marhangoluan anak do pa ono bulat tom manuaing. Aida ngadong nasotar patupa debata. Rap majaha hita gabe didok si Maria ma naposo ni Tuhani duau say sau matuau songon na didok mi. Salpu ono bulan di etong do partikiani sian panopoton ni suruh-suruan Gabriel tu si Zakaria harajaan ni si Elizabeth nama ringanan di Jehuda topetna di sadahuta namar goar Ein Karem di bagasan parjepangani respon ni si Zakaria ima ragu-ragu manang dang porsea ibana ujungna di pangungu debata pamanganna adul sian si Elizabeth jolmana macelas dorohana manjakon baritai jala dipuji-puji do debata songon si Hana jolmani si Elkana nama lubu ko si Samuel ay nahol hiad dotong ibana. Dung ono bulan suruh-suruani ro madapoton si Maria di bagasna di huta Nasaret sada huta dituruni sada dolok kira-kira 23 kilometer sian tao Galilea.
Matselas do rohani si Maria, madjakon haroro ni suru-suruani. Di bagasan haporsiaon, di bagasan roha natulus, dohot roha nayas. Di kita saluhutna, adong do dua tingkat pemahaman. Ima logis masuk akal, dohot transendental melampaui akal. Nangpe di patorang si Lukas di son macai takas taringot tu riwayat perkunjungan panopotion ni suru-suruani. Torang do di Papua di son tikina ima di masa Herodes raja ni Judea. Torang do nang ingananna ima di Judea dohot Nazaret. Torang muse dohot tokoh na tinopotna ima Sakaria dohot Maria. Alai berita panopotionon ima berita na transendental. Dang boy dodoan ni pikiran tidak dapat dijangkau oleh akal. Sabulus molo tajaha terkesat do perjupangan ni suru-suruan dohot si Marion ima dang songon cerita rakyat nasomal na biasa. Alai perjupanganon ima sada hahumion, sada misteri. Ai perjupangan ni na dua tokohon, oma perjupangan ni perwakilan dua zona, ima surgo dohot tano. Perjupangan ni perwakilan ni debata, dohot perwakilan ni jolma. Debata naing manopot, hati Indonesiana naing meminang jolma. Naing pasadahot dirina dohot jolma. Naing pasaor hot dirina dohot jolma. Carana ima debata manopot, dohot mangalap sahala namar baju, sian anak ni jolma gabe jolmana, gabe inang ni anakna, guarna ima si Maria. Jala suru-suruan di posision ima sahalak nasinuru ni debata lau pasahaton pinangan panopotion ni debata tu si Maria. Di bagasan pakatayon nasida takasdo di patorang suru-suruanon tu si Maria. Ahado maksud manang lapatan ni parujuhani, manang lapatan ni perkawinani. Ima asa si palua ni portibion, naung liling di lubahon, hata ni debata, sian badan narubi, boy direalisasikan. Tubuh, ro ibana tutonga-tonga ni portibion, jala maringanan di tonga-tonga ni akka namar halomoan tibana. Jadi lapatan ni perkawinan, parujuhan, debata dohot jolma dison. Sama sekali lapatan na datung hasapuran,
manang dalam arti biologis, alai dalam arti transendental, dohot spiritual. Dalam arti transendental ima, debata nasian surgoi maddamehon, padamehon, dohot pasaorhon dirina, dohot tanoon. Di bagasan lapatan spiritual, lapatan naima, asa zolma dapotan asini rohani debata. Dapotan sodang hangoluan di tanoon. Salelengon portibion mangulu di bagasan hagolapon, dohot haliluan. Alai nuaing marsakap debata, asa portibion maddapo sodang sian surgwe. Asa zolmai dang mardalabe di bagasan haholomon. Alai asa mardalan di bagasan sodang nasian surgwe. Jala si Maria ma ditopot, jala dialap, laho pasauton, lao merealisasikan asini rohani debata tu tanoon. Jadi perjupangan ni dua tokoh omma merintis dalam pardomuan, parsadaan, parsaoran, dohok pardamaian ni surgo dohok tanoon. Debata dohot jolma. Nanaing di papatar marhite-hite. Hatu tubuh ni sada poso-poso. Anak ni debata sekaligus anak ni jolma. Ima Tuhatta Yesus. Duk salpo ono bulan. Disuruh debatama suruh-suruan si Gabriel manopot sada anak boru margoar si Maria. Saya mau menelisik kedua tokoh ini kepada kita. Iba suruh-suruan dohok si Maria. Na parjolo suruh-suruan malaikat. Bagi pembaca Alkitab, kemunculan malaikat dalam peristiwa Natal tentulah sangat mencengangkan dan mengejutkan. Mengapa? Dalam Perjanjian Lama dikisahkan kemunculan malaikat pertama kali adalah di zaman Abraham tahun 1900 sebelum Masehi, yaitu kepada Hagar yang pada waktu hamil melarikan diri dari rumah Abraham karena dia tidak tahan ditindas oleh Sarai. Kemudian berita terakhir kemunculan malaikat adalah dalam pengakuan Daniel kepada Raja Darius. Dari gua singa dia berkata bahwa malaikat telah datang mengatupkan mulut singa-singa itu. Dan itu terjadi tahun 550 sebelum Masehi. Itulah terakhir. Dan setelah itu tidak ada lagi berita tentang malaikat. Barulah ketika zaman Raja Herodes tiba-tiba sosok malaikat muncul kembali menjumpai Zakaria di Judea, Maria di Nazaret, dan para gembala di Bethlehem Efrata sekitar tahun 6 sebelum Masehi. Jadi dari tahun 550 sampai dengan tahun 6 sebelum Masehi
ada 544 tahun tidak ada lagi berita tentang malaikat. Kalau jumlah tahun ini dikonversi ke hitungan generasi manusia dengan hitungan satu generasi 25 tahun, berarti ada selama 22 generasi berita tentang malaikat tidak ada lagi. Ketika baru-baru ini ada isu Orde Baru, generasi Z bertanya, apa itu Orde Baru? Padahal masih satu generasi. Lalu bagaimana kalau 22 generasi? Maka malaikat itu mereka sudah menganggap itu sebagai sebuah dongeng atau sebuah legenda. Tetapi apa yang dianggap dongeng itu tiba-tiba muncul di depan mata dan berbicara di telinga mereka sendiri. Ini betul-betul transendental, sangat mencengangkan. Yang kedua, Maria. Ada satu fakta yang menarik dalam Alkitab tentang perempuan. Kisah tentang manusia dalam Alkitab diawali Allah dengan membentuk. Allah membentuk seorang perempuan yang diambil dari tulang rusuk laki-laki. Tetapi setelah kejatuhan manusia ke dalam dosa, perempuan itu diberikan nama. Namanya adalah Hawa. Sebab dialah yang menjadi ibu semua yang hidup. Maka setelah peristiwa itu, peristiwa Hawa, lama sekali waktunya, manusia sejak zaman purbakala memandang perempuan sebagai sumber dosa, sumber maut. Sehingga sering laki-laki memperlakukan perempuan sebagai warga kelas 2. Tapi kemudian tiba-tiba Allah merubah situasi ini. Dalam rangka mengutus anaknya Yesus Kristus untuk menebus manusia dari kuasa dan perhambaan dosa, Allah memilih, Allah meminang seorang perawan untuk menjadi ibu anaknya, yaitu Tuhan Yesus. Namanya adalah Maria. Maka apa yang terjadi? Manusia yang selama ini berpikir bahwa perempuan adalah sumber dosa dan maut, yaitu Hawa, tiba-tiba diubah Allah menjadi sumber keselamatan. Awal perdamaian dengan Allah dan permulaan pertarungan hidup mati melawan dosa dan iblis, yaitu Maria. Lahirlah Tuhan Yesus dari rahim seorang perempuan yang kudus, Maria, sang ibu yang benar-benar menunjukkan ketulusannya, bahwa dia bisa menjadi ibu yang kudus, ibu yang suci, ibunya Tuhan Yesus. Agama saudara kita Katolik mengatakan Theotokos, ibunya Tuhan. Pada waktu malaikat menjumpai Maria, kita tidak mendapat penjelasan yang banyak tentang Maria, tentang jati dirinya dan latar belakangnya. Kita bolak-balik baca Alkitab mencari-cari jati dirinya dan latar belakangnya, tidak ada. Seakan-akan tentang dirinya semuanya disembunyikan. Tidak ada penjelasan tentang latar belakang keluarganya dan saudara-saudaranya.
Kita tidak mengenal siapa ayahnya, tidak mengenal siapa ibunya, dan di mana saudara-saudaranya. Seolah-olah dia tinggal sendiri saja, yatim piatu. Kesan itu timbul dari dua hal. Pertama, dalam bahasa Indonesia pada ayat 28 disebut di situ, ketika malaikat itu masuk ke rumah Maria. Sebutan yang tidak lazim sebetulnya seorang perawan memiliki rumah. Tapi begitulah disebutkan, masuk ke rumah Maria. Yang kedua, ketika dalam mimpi malaikat memerintahkan Yusuf menikahi Maria. Dan ada catatan dalam Matius 1 ayat 24 mengatakan begini. Sesudah bangun dari tidurnya, Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya. Seolah-olah tidak ada hambatan sosial dan budaya bagi mereka untuk segera menikah. Tapi tentu saja faktanya tidak seperti itu. Pastilah mereka mengikuti tatanan sosial dan budaya. Karena itu timbul pertanyaan, mengapa semua tentang dia seperti disembunyikan? Dua jawabannya. Yang pertama, bagi Yusuf dan Maria, ini adalah sebuah misteri, rahasia ilahi yang harus disimpan rapat-rapat. Karena orang tidak akan percaya seperti Zakaria. Lagi pula orang sudah memandang malaikat itu adalah legenda. Yang kedua, belum waktunya orang mengetahuinya, sebab Allah sendiri yang akan bertindak, memberitahukan dan menyatakannya kepada manusia. Nanti ketika Yesus lahir, malaikat sendiri yang memberitahukannya kepada para gembala-gembala. Mungkin banyak yang kita sudah pelajari atau sudah kita dengar dari kisah Maria ini. Saya melihat satu hal yang penting untuk kita renungkan dari Maria ini, dan yang juga yang selalu ditekankan dalam buku nyanyian, buku ende kita. Satu hal yang perlu kita renungkan dari Maria ini adalah tentang responnya. Malaikat memberikan salam surgawi kepadanya. Hai Maria, engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah. Apakah kasih karunia itu? Pada ayat 31 sampai 32 dituliskan di situ. Engkau akan mengandung dan akan melahirkan Yesus, anak Allah yang Maha Tinggi. Ketika Maria mendengar itu, maka pertama dia mengintrospeksi dirinya, mengintrospeksi statusnya. Dia katakan, behado parjadinii, aisodong hutadda bawa. Lalu kemudian malaikat itu memberikan 3 jawaban. Yang pertama ayat 35, jawabannya adalah Roh Kudus. Roh Kudus yang akan turun atasmu dan kuasa Allah akan menaungimu. Dari segi biologi, kita dapat memahami bahwa kehamilan terjadi karena pertemuan sperma dengan sel telur. Malaikat katakan, Roh Kudus yang akan menjadi spermatozoikum untuk membuahi sel telur Maria. Sehingga anak itu akan disebut kudus, anak Allah. Yang kedua yang disampaikan malaikat adalah ayat 36.
lihatlah Elisabet yang juga mengalami mujizat atau kemustahilan kehamilan. Lalu yang ketiga yang disampaikan malaikat adalah ayat 37. Dangadong naso tarpatu padebata. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Bapak Ibu, ini semua transendental. Pikiran manusia tidak dapat menyelami jalan Tuhan. Maka satu-satunya yang harus diperbuat adalah bukan mempertanyakannya, tetapi meresponnya. Lalu apa respon Maria? Penting sekali kita renungkan respon dan sambutan Maria atas salam surgawi yang disampaikan kepadanya. Dan responnya dituliskan pada ayat 38. Katanya, sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku menurut perkataanmu. Naposo ni Tuhani doau, say sau matuau songon nanidokmi. Jika ditanya, sejak kapankah Maria mengandung? Tentu jawabannya bukan ketika malaikat mengucapkan salam, tapi ketika Maria merespon, menyambut salam surgawi itu. Perhatikan semua isi berita dari malaikat. Semua isi berita malaikat itu bersifat keakanan, akan. Engkau akan mengandung. Roh Kudus akan turun. Kuasa Allah akan menaungi. Dan tiada yang mustahil bagi Allah. Setelah mendengar itu semua, Maria cepat-cepat merespon dan menyambutnya seolah-olah dia menerkam sambutan itu. Dikatakannya, naposo ne debata doau. Saya sau matuau sude nadidokmi. Jadilah padaku. Begitu dia katakan, jadilah padaku, maka terjadilah padanya. Pada saat itu juga. Itulah sebabnya ketika 3 hari kemudian, ketika Maria setelah pertemuan itu segera pergi dari Nazaret menemui Elisabet ke Judea yang jaraknya sekitar 145 km. 3 hari kemudian saat berjumpa, bayi dalam rahim Elisabet melonjak kegirangan. Dan Elisabet menyambut Maria dengan ucapan, siapakah aku ini sampai-sampai ibu Tuhanku datang mengunjungi aku. Lalu apa makna khotbah ini bagi kita? Bapak Ibu saudara-saudari, kita harus jujur bahwa sesungguhnya saat-saat Advent dan Natal seperti ini, sesungguhnya yang kita peringati bukan hanya Yesus Sang Anak yang Kudus, tapi juga Maria Sang Ibu yang kudus. Perempuan yang terpilih menjadi sumber kasih karunia Allah bagi semua bangsa, bagi semua yang hidup. Imannya, ketulusan hatinya, kesucian dan keteguhan hatinya sebagai perempuan yang terpilih kiranya bisa menjadi teladan kepada semua anak-anak manusia.
Hawa adalah sang ibu yang mewariskan dosa warisan atau dosa asali kepada semua keturunannya. Lalu Allah memilih Maria menjadi ibu yang dirahmati dengan kasih karunia-Nya, supaya lewat buah rahimnya, yaitu Yesus Kristus, menebus dan menghapus dosa warisan yang ada pada kita. Menghapuskan dosa warisan dari semua orang yang berkenan kepada buah kandungannya, yaitu Yesus. Maka dari Maria ini kita belajar bagaimana merespon kasih karunia Allah ini yang telah diberikan Allah melalui rahimnya, yaitu Yesus Kristus. Bagaimana dia merespon salam surgawi ini sehingga juru selamat ada dalam rahimnya. Begitu pula yang harus kita teladani untuk merespon juru selamat buah rahim Maria ini. Dalam ajaran Johannes Calvin, menganut salah satu adalah gereja GBKP, ada yang disebut dengan predestinasi. Artinya Allah yang memilih dan menentukan siapa yang diselamatkan. Inti ajarannya begini: kasih karunia Allah itu tidak untuk semua, tapi hanya untuk orang yang terpilih. Kasih karunia Allah itu adalah Yesus Kristus, juru selamat. Juru selamat itu, yaitu Yesus Kristus itu, bukan untuk semua, tapi hanya untuk orang-orang yang berkenan kepadanya. Pernyataan inilah yang dikumandangkan oleh malaikat dan bala tentara sorga dalam Lukas 2 ayat 14. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara orang yang berkenan kepadanya. Dan disinilah Maria memberikan teladan kepada kita untuk merespon kasih karunia Allah itu dengan cara, katakanlah seperti yang dikatakan Maria, jadilah padaku menurut perkataanmu. Sai sau matuau songon na nidokmi. Semasa masih di bumi, Tuhan Yesus pernah bertemu langsung dengan beberapa orang yang sudah habis harapan, baik secara medis maupun secara logis, sudah habis harapan untuk sembuh. Tapi mereka percaya bahwa Allah dapat melakukannya. Misalnya perempuan yang sudah 12 tahun menderita pendarahan, yang telah berulang-ulang diobati oleh berbagai-bagai tabib sehingga semua hartanya ludes, tapi kondisinya justru semakin parah. Juga misalnya seperti Bartimeus, seorang yang buta sejak kecil, dan karena kebutaannya membuat dia menjadi seorang pengemis. Kepada mereka berdua Tuhan Yesus katakan, jadilah padamu menurut imanmu. Jadi hanya satu pintu masuk ke dalam kasih karunia Allah ini, yaitu iman, percaya. Roma 5 ayat 2 katakan begini, oleh Dia kita juga
beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Di dalam kasih karunia ini kita berdiri dan kita bermegah dalam pengharapan akan menerima kemuliaan Allah. Kalau ditanya, apakah iman? Iman itu adalah menyerah atau menaklukkan diri kita kepada perkataan Allah, sebagaimana Maria katakan dalam ayat 38, jadilah padaku menurut perkataanmu, saya saut madiau songon nadokmi. Amin. Kita berdoa. Mauliate madiho aliamang perdenggan basa, dia sini roha dohot denggan di basam, na mangalehon obas na uliot tuhami, boy hami mananginangihon, sautik sian hatam, naong niuhal sian buku nabadiami. Sautik hatam na boy tinariason dohot hutangi hokame sia buku nabadiai. Homa Tuhan mamasu-masu honi sudina, asa gabe hata na mangalehon hagugoon, nabuhi mangojar rohanami sudina dohok pikiran nami, asa mardalak kami di dalan na pinatudum. Mauliate ma Tuhan, sada-sada diuk kapiho hahomion ni surgui di papatar ho Tuhami, asa lam takkas panadaon dohok parnidaan nami tu asini roha dohot denggan di basam Tuhami. O Tuhan, daksudi zolma nabuhi mangatusi hata naniuk kapomo Tuhami zolma. Ayak kahahomiomi di papatarho Tuhami zolma. Alai dilihokodo Tuhami haporsiaon. Asamarhite haporsioni boy waktu sihami aka hahomioni. Hodo Tuhan mangalehon hahomioni, laos hodo mangaleho kaporsioni Tuhami, lau mangukap hahomioni. Alani hupuji hami Tuhan, dengan basa dohot holong ni roham Tuhami namatsai gudangi. O Tuhan, diaka pardalanan ningolu nami, diaka panggulmiton nami, gudang aka si pikiran nami. Mungkin gudang aka tantangan dohot pergumulan. Jala mungkin gudang aka parokilon dohot arsak. Naro Tuhami nasosia panagaman ni pikiran nami. Radak kulului hami akaragam ni arsak dohot aka parukilon alai marrowad doi tu bagasan perdalanan ni ngulu nami. Di bagasani sudina ali Tuhan upasahat tami ngulu nami tuho homatotong na manugunogu roha doho pikiran nami. Asa unang marhite-hite aka pargumulan doho parukiloni. Dau hami siako alai los ima pasol hotok kami tu bagasan holongmu. Gudang aka si pikiran nami. Mungkin aka rencana-rencana dohot rancangan-rancangan di bagasan ngulu nami. Sudi Tuhan aka panggulmiton ningolu namion, diaka perdalanan ningolu namion. Homa Tuhan nama parmahani ngolu nami. Di botohodo Tuhan saluhut aka namasa di perdalanan ningolu nami. Tuhoma
hupaposok kami rohanami, husadehok kami tuho, asaho Tuhan na mapargugui dohot madongan di hami. Stokin nai, na yang mula ne hami itu bagas namibe, dungsun parmingguanon. Pataru hami di bagasak kahipason, jala totong ramoti hami di bagasan holongmo. Moliate madiho di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Maredehita sian mata acara sapulusia buku ede obat pelobat. Papunguhon peliata hata ni debata pabor hatita sian Galatia onom ayat sia songonon didok hata ni tuhata alai unang marnalu zahita mabahen nadinggan ay namanggotil dohita muse ditikkinay anggo sopargale hita nuaing. Amen taparade jala tapapungo peliata.
mahita jongjong. Tatangya koma pediata martangyang mahita. Ale di bata amanami na di banua gitsang. Di parhatopo rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di son hupasahat tami do pilihan hamalition nami tuho. Say jalo ma Tuhan. Jala pasu-pasu mapilian namion, asa gabi dala panidangion, parsauran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bae mangulu nami gabi pilian na hobbar tulomo ni roham, jala parsidohot parohon harajaonmu, holong hasitongan, dohot hadameommu di sadok portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asa say totong madok moliate hami tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. At rohanami mapiliati, O Jesus kasihan sa jalo mai, iyas jala sonang mabay, akai tengong mabedamu maturo kami. Aleyaman namin na di banua gitsang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tuangaon, songon na di banua gitsang. Lehon madihami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangutsunan, palua mahami sian pangago. Ay, Mahamu di bagasan dame jalo ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena. Tu toddi munabe. Amen. Amin. Selamat hari Minggu. Shalom. Horas.